Hayri Bey, şimdi orada nasıl bir arıza var? Neyi değiştiriyoruz şu an? Basınç otomatiğini değiştiriyoruz. Basınç otomatiği, yani su bittiği zaman onu hissediyor. Devreye sokan. Devreye sokuyor, suyu basıyor. Suyu basıyor. Bastıktan sonra da kesiyor. Bu elektrik akımına bağlı mı bozulur, yoksa zamanla çalışmadığı için mi bozulur? Zamanla içinde elektrikle alakalı bozulabiliyor. Evet. Şimdi önce bu aparatı takacağız. Sonra çalıştıracağız. Sonra da hava basacağız. Evet, havasını kontrol edeceğiz. Yan keski verir misin?